mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang maray na hapon po gararay sa kabos ng mga parantabay. Webes na naman. Welcome digdi sa satuyang programang 3D sa GB. Mag-irebe-iba naman kita sa gudyan alas 5 nin hapon. Tanganing mag-urar-istorya kung ano ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Ang programang ini atod sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Nag-inbitar sa endo na sabayan kami digdi sa programang ini. Sa lado technical si Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez. Sa kabos na lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast, ang samuya pong pangungumusta sa endo sa kabos. Mga nakatutok sa DCGB News Online, sa DCGB Live, sa sakuyang Facebook Live, sa Traditional Radio 729 kHz po. Okay, sige. So, dara-diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa programang ini. Gayod kamo nasa maray na kamugtakan ngonya na de. Maray nga yata okay pa man. Ayan. Iyan ang karahayan. Basta buruhay. Ano? Despite kayong mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan, still, sabi tanang gani kayan, magpasalamat kita. Ano? Hiyaon pa kita. And pasalamatan ta ang mahal na Diyos sa pagtao sa tuya nin ano yan ang buhay. Iya po. Kaya diyan siya na po kamo. Digdi man na kita. Okay?
Sige. Bueno, so sa mga istoryata tabi ngunya na pagkahapon na ini. Alato na ta. Alato na ta. Ayan ang makusugo niyan radyo mo Ayan. Okay, sige. Eno tabi sa gabos an sa tuyang congratulation kay dating gobernador, dating 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda. Ayan dalanta after 2 decades, sabi nga ni Kayan, nakabalik siya dyan sa sa Malacanang. Dati, kan mga nakaaging panahon, kung di ako nasa sala, time of former President and now Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo, siya man naging Presidential Chief of Staff. That was 2 decades ago. And now, under the administration of President Bongbong Marcos, nakabalik siya sa Malacanang. Bako as Presidential Chief of Staff, no di miyembro kan gabinete. Bilang Secretary kan Presidential Legislative Liaison Office. Yan. Ano nga ang papel kan PLLO? Yan. The word presidential and legislative, yaw na andyan. But sabiyon, magiging siyang link or tulay kan Malacanang sa legislatibo, sa legislature, sa Senado and sa Kamara de Representantes. Iya po. Because aramtang padagos na si dating Congressman Joey aloy na naging congressman digdi sa Albay. 9 years dyan sa 3rd District, 9 years man sa 2nd District, and 9 years sa pagiging gobernador. So dakol ang sa iyang kamidbid or kumbaga makusog ang sa iyang connectivity, ang koneksyon sa Kamara de Representantes. Sa Senado, mga barkada niya man ang ibang senador dyan. So, gusto sabihin, mga tugang, na kung ano man ang mga natatadang major items sa agenda ni Marcos, sa masunod na, ngunyan, 2 taon, up to 2028, kung ano man ito, na muyang ibusol kan sa tuyang presidente, kay puan baga ipasarian kan Congress, kan Senado. So, yumatabang siya dyan na maidulok sa Kongreso, sa Kamara, as in sa Senado, kung ano ang mga legislative agenda or mga policies na muyang ibusol kan Malacanang. Dahil sa iyang expertise, kumo saro sa pinakamatibay na ekonomista sa Pilipinas and pati sa ibang nasyon, rekonosido siya. Kaya, kinuha siya kan Malacanang. Natabangan ang administrasyon na may push so mga natatadang major items kan administrasyon. So, formally, nag-asumir na siya sa pwesto. Kasuod nag-sumpa na siya sa iyang bagong posisyon sa ampang mismo ni Executive Secretary Ralph Recto.
Iyo? So ano ngayaan maitatabang mandigi sa lokal? Ano? Ano ang maitatabang digi sa tuya sa Albay in particular? Pero ang kakapotan niya is nationwide. Pero may bearing iyan sa lokal. Iyo po. Okay? Kung ano man ang mga muyang ibusol kan mga opisyalis lokal tadigdi, na kaipuan ki pirma or pag-uuyon kan presidente, mahaagi sa iya, pwedeng idulok sa iya. Permina, pwede na busabiyon na ato na, may nag-upload, ano daw ang pigapodan? Ano lamang? Sa boses mo. Ano? Report ko boses mo dyan. Oh, nagka-programa ako. Sige at dyan, pag-uli na lang, mag-urong kita. Ano lamang? Sana lang. Mapabasa ko sa'yo mag-advertisement. Atsana, okay. Oh, sige, okay. Okay. Una ko lamang kung ano, na si Hermana. Okay. So, balik ang tatabi, itong Tutokarta, na kung ano ang maitatabang, digdi, kan ni Kong Joey, o ni Secretary Joey, bako, siyempre, so mga taga-digdi sa tuya, maadulo kay, o yan ang, kay Kong Joey. Ngayon, boss, papatabang kami kay Presidente Marcos kung ano man ang mga request, digdi. So, madali sana. Siyempre, si Secretary Salceda, iyaon sa Malacanang mismo. May opisina siya duman. And from time to time, mag-uurong sinda kan presidente or siseman duman ng mga haralangkaw na opisyalis kan gobyerno. Yan. Baka, so, dako lang tabang-tabi yan. Digdi sa tuya. Sabi ta na nga ni, ang tubo from Malacanang down to the barangay, sugpo na naman. Sugpo na naman. So, congratulations, Tabi, Secretary Joey. Ayan. Today man basta-basta pipilion kan Malacanang si Secretary Joey kung bako siya kwalifikado sa pwesto. Dati may PLLO chief. Nagdimiter ito. Kaya nabakante. So, pirang bulan or taon gayod, kundi ako nasa sila, garo si Bersamin gayod, so aki ni Lucas, yugo dito, na garong nasaabit sa kontrobersya, nawara ito sa pwesto. Yan. Maray na hapon kay amigong Elmer Olavario. Salamat, Tabi, amigo, sa pag-antabay. Yan. Ika na talaga ang tunay. One of these days, magkapi-kapi lamang kita kung ano ang mga pahit mo dyan sa sa imong kinakaputan na pwesto. Okay. So yan, Tabi, minatukaw pa siya na, kasuudma pa siya na. Taod-taod dun ta. Malat kita kay mga perang aldaw or simana or bulan, bago mailing ta kung ano ang sa iyang trabaho. Na sure, makakatabang digdi sa tuya. Iya po. Okay? Iyan sana. And also, congratulations kay Christian D. Taga-Ginubatan ini. Taga-Ginubatan. Undersecretary siya ni Secretary
ano yan, Joey. May secretary, may undersecretary, may assistant secretary. Iyo? Yan. Siya nga ni si Christian D. Kan congressman pa si Kong Joey. Yun ni mailing nyo sa mga pagtiripon. Pirmiyaw ni sa kataning. Matibay man ini si Christian D. Yan. Kaya kinuha niyang Yusek. Katuwang niya kung ano ang mga sa mga policy making or formulation or whatever. Magkakatabang ini si Christian D. Inda pa kung Saray Resay. So, dumana siya ngunyan sa Malacanang man. Ano? Okay? So, yun yan. Dakulaon na bagay na iko kita ki madudulukan duman sa Malacanang pag-abot kan mga aldaw. And so mga LGU nga ni, digdi sa tuya, nagpaabot naman in congratulations. So sanggunian pang lalawigan, nagpasar na kay resolution, namin na congratulate kay Secretary Joey sa PLLO. And like manner, sa ibang mga opisyales lokal. Yan. O di, pwede na kita naman magpasya one of these days sa Malacanang. Kung may appointment, kung iyan, sana. Okay, sige, 20 minutos po makalampas an alas 4 nin hapon, digdi sa satuyang programang 3D sa GB. By the way pala, dyan sa 3rd District, si Kong Adrian Salceda, urawang bakasyon pa. Igwa pang nagkaperang aldaw na natatada. Sige ang taririk, sige ang libot yan sa 3rd District. Yan. Iyan ang karahayan kan hubin pa. Na nagbibisita siya sa mga ararayong barangay, mangumusta lamang sa mga konstituentes. Maduman siya sa mga barangay, may bit-bit lamang na mihoras. Bako na maduman ka sa barangay, matuga ka. Iba ini si Kong Adrian. Minaduman siya, igwa na siya ki mga bit-bit na ayuda. Halimbawa dyan sa UAS, perang barangay dyan, tinarawan ki Jetmatic pumps. Magagamit iyan sa water supply, pintura, and iba pa. Perang barangay, lalo na sa mga far-flung barangays, sa mga upland barangays. Yan. Sa Piuduran, naglibot man siya. Yan. Bako siya na para makipagkonsulta, kumusta, magtauman ki ayuda, kitabang. Lalo na ngunyan siyempre, yan ang apektado man sa mga parasira, dalan kan yan ang weather condition, yan. Padagos ang sa iyang paglibot. Sa iba pang mga barangay, dyan sa 3rd District, pigdalibot niya yan. Yan, apisar ka ni ining mga programa kan gobyerno, pig-share niya dyan. Halimbawa, unitabi na AI for AI, Albay Institute for Artificial Intelligence, na iyon ang kaipuan ko niyan. Dinarana niya dyan sa ginubatan. Si Dr. Cedric Daep, iyo ang nakipag-uron kay Alcalde Gemma Ann Onghoko para sa possible tie-up sa AI for AI and sa test daman kanayon. Yan, tayo na ngunyan ang kaipuan sa pag-aadal. Dapat may knowledge ka sa artificial intelligence. Dakulo nag-o-offer kaya na AI na yan.
mga short-term course. Kay puan iyan. Suyo yan tabi ang mga pigigaribo ni Kong Adrian na papakinabangan kan mga residentes kan barangay. That is aside kan mga ipigbubusol niyang mga propestong lakdang duman sa Kongreso na ang kadaklan ka ito, ang kadaklan nasa second or third or final reading na. And hopefully, magka-aprobaran ito and may pasa na sa Senado. Yan. Saro si Kong Adrian sa mga legislador na may pinakadakol na mga proposed bill. And some of which, yung nga na iyan, nakapasar na sa mga pagbabasa. Kaya po na siya nang may counterpart naman sa Senado, kung ano ang Senate version man, and makaabot sa Bicameral Conference Committee o sa plenaryo, and kung maaprobaran, makaabot na naman sa Malacanang. Pag nakaabot sa Malacanang, madali na sana. Tayaon si Uncle Joey. Madali nang matikwil kay si Presidente Marcos, boss, o ni, okay na ini. Ano da kumpirman mo na nga ni maging Republic Act na. Yo yan ang karahayan kan sabi yung tang connection, connectivity. Yan. Baka madali ang pagpasa kan mga propestong lakdang. Maray na hapon tabi, sabi ni Alvin Uy, from sign on and sign off, DCGB country, walang mintis sa pakikinig habang nabubuhay. Salamat tabi, Sir Alvin Uy, sa padagos na pag-antabay. Salamat na maray tabi. Sign on to sign off, nakatutok siya digdi sa GB. Okay? So yan tabi, and like manner, si Alcalde Giselle Salceda kan Pulangi, gusto na sa naman ang sa iyang pagiging maigos na alkalde kan Banuaan. Yan. Di niya man pipabayaan ang Pulangi. Kung ang pag-urulayan, iyo po ang pagtaonin serbisyo publiko sa mga Pulanggenyos. All out man ang sa iyang pagserbe. Together with Sangguniang Bayan, headed by Vice Mayor Cherry Melia Sampal. Yan. Yun ang karahayan kan magayon na pag-iiribahan. Daipi paagi sa politika ang serbisyo. No di, so good camaraderie, good relationship kan konseho, kan yan ang ekotibo, boda so legislatura, magayon ang execution kan mga programa. Iyo po. Tego kay mga lugar na bako magkaalyado ang alkalde boda ang vice-alkalde. Daylugod natatanos ang serbisyo. Ngunyan, ana sa losing end sa mga tao. Tadai na implementar ang sendang programa because of political color. Iyo yan. Yan ang problema. Tabako magkaapil so alkalde boda so vice-alkalde and si ibang miyembros kan konseho. But in Pulangi, one Pulangi, one town, iyo yan ang pahit ninda dyan. Bako, yun baga, one people, iyo yan ang sendang slogan dyan, one people, one town, one Pulangi. Kaya, ilanganin do, ang pag-asenso kan Pulangi. Husto na sana. Iyo po. Maray na hapon kay Divina Osera. Yan.
Nakikinig ako sa iyo palagi. Mabalos tabi, Mama Divina Osera. From where are you tabi? Yan. Okay? Sige po. Salamat na maritabi sa pag-antabay. Alas 4:30 ang oras digdi sa 3D sa GB. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Okay, sige. Sa ikaduhang kabtakan sa tuyang programa, sabi ka na viewer ta, taga-Ginubatan siya, pero nasa Legazpi na siya. Ay, salamat tabi. Kaya daw, sounds familiar ang apelyido mo, talagang taga-3rd District. Okay. Sige. Bueno, so, diretso po kita. Oy, tabi, so mga taga dyan sa Kamalig, mga taga dyan sa Kamalig, day na kamo magpara problema sa pag-eskwela. Ta sa Agosto, mabukas na dyan so sikumsi. Natangya sikumsi. Kung sa daraga, ego kita ki Dikumsi, Dikumsi Daraga Community College. Diyan sa Kamalig, igwa naman tabi ki Sikumsi. Kamalig Community College. Diyan sa Barangay Salugan. Diyan po makukuhain ng Sikumsi. Kamalig Community College. Approved na ini kan Commission on Higher Education, CHED. Ayan. Okay? Sabi ni amigong Herly Barrios, marinapon po. Yan. Okay. Andangog ko tabi, Sir Herly. Yung kapatabi sa SRF, andangog ko yaon na dyan nagkakapot. Totoo daw na nagkakapot na kan SRF ngunyan. So, Special Rescue Force kan Bureau of Fire Protection. Si Fire Superintendent Glenn Rodriguez. Okay. Iyan. Maray na pong tabi dyan sa mga SRF. Dyan sa Kawa-Kawa. Sa Ligao City. Yan. Amigong Herly Barrios. Sa rin sa mga namamahala dyan sa yan ng SRF, Bureau of Fire Protection, dyan sa Ligao. Yan. Salamat tabi, sir, sa pag-antabay. Beso na tamang saro, mapasyar naman kami dyan sa emo. Ade, maguro-restorya lamang kita. Okay? And likewise, good afternoon kay June Caron Jr. Marinapon tabi sa imo, Mr. June Caron Jr. And kay NC is watching. Salamat tabi. Okay? And kay Marquis Codornes. Amigo, marinapon tabi, sir. Yan. Watching man si Marquis Codornes. Okay. Sige po. So, diretso na po kita kan iba pa niya itong mga story. Salamat tabi sa sendong pag-antabay. Adi. Okay. Ngunyan, mga tugang, sa Lunes, iyon na po ang magiging ikalima, penultimate SONA ni Presidente
Bongbong Marcos. Penultimate because sa 2027, iyon na po ang siya iyang ultimo. So bali, ngunyan na Lunes, July 27, iyo po ang ikalima na SONA ni BBM. Yo, narumduman nindo sutaramo niya kan last SONA, kan last year, ang tinawanin doon duman ni Presidente Marcos, itong the word, mahiya naman kayo. Mahiya naman kayo. Ang buot sabihon, itong sa mga corruption sa mga infra projects. Lalo na ini mga flood control na ini. Yo? So, sarong taon na ang nakaagi. Masarong taon na sa Lunes. Poon kan siya magtaram kay itong mahiya naman kayo. Iyo? Pirana na mga pigaapod tang big fish ang napapreso. Iguana daw o dae pa? Iguana mo baga ngaya? Iguana man. Alimbawa, si dating Senador Bong Revilla, yaw na sa Payatas Jail sa Quezon City. Itong pigapod na ghost project duman sa Pandi, Bulacan. Yo? Senador Jinggoy Estrada, nakakulong man ngunyan, dalan man sa araw kaya na problema. Sumag-agom na Diskaya, nakakulong naman ngunyan. Pero so ibang mga darakula, sabi nga ni, ini mga tawong ini nagkakulong ngunyan, mga small fries na yan. Kung sa sira, sabi ka niba, baka ngaya fingerlings pa sana. Pero sa pig-apod ng mga big fish, rayain. Rayain. May kinarasuan. Pero, malangani, so iba, mga engineers, day nakasabay sa kaso. Day naman nga, magiging testigo na sana. Maski nga ni si dating DPWH Secretary Manuel Bunuan, pigkukonsiderar na maging testigo. But sabihin, kung baga, lesser evil. Piga-adalan niyan. Bata, nata daw yan. Pag may mga kaso, mahiling mo ang mga itsura, pirming anhagad hospital arrest. Sa hospital na sinangya ko, mahiling mo naka-wheelchair. Yun ni ang brand kaya ni mga akusado. Naka-sikolar. Anong sikolar? So, bibugtak baga sa liog na gamit. Iyan pigapo na sikolar. Iyan. Alam mo si Marcoleta. Iba man ang kaso ni Marcoleta. Baka yun sa flood control. Pero sa mga pigsasarawutan na yung mga nasa likod kay ni, ano na? Ano na ang sitwasyon? Maray na pon kay Ugi. Ano ngayaan maray na pusing? Okay sa nang pusing. Okay ang pahit Ugi. So mga big fish na pigsasabi. Yun ni ang pigsasabing, yain na. Halimbawa, anong update kay dating Congressman na Saldico na yung piga-akusaran nasaro sa mga utak kaining mga problema sa flood control. Yain na. Dahil ng notisya, kan mga inot,
Aroal daw nasa front page. Bata, pigpapara sabi man ni Remulla, nangaya, utong iya sa ibang nasyon. Nadakop na nga duman sa Europe. Katapos-tapos yun, imang palan. May istorya pa kita kung ano na update naman. Dahil na baga, natakluban na kanibang mga kontrobersyang ngunyan. Okay. Next is dating House Speaker Martin Romualdez. Mata nagbabalo mangkuta na mag-ali sa Pilipinas. Tidudulagon man gayod. De man ugaring nalawo sa biyahe. Sabi ka na Bureau of Immigration, wala man nga kay record kami digdi na nag-ali si FMR. Tan rason man kuta na mapa-hospital. Mapabulong sa Singapore dito. De manalabos. Sa good ngunyan baga daiman ki kaso pa si Romualdez. Yan. So, kukulibaton si BBM kan sa iyang tinaram na mahiya naman kayo. After 1 year, sa Lunes, tabi, baka lamang maunabiya naman ni BBM kung ano na an update manungod dyan sa kontrobersyang iyan. Pero, ang sabi kan Malacanang mga tugang, magiging simple, alagad may doon ang sona ni Marcos sa Lunes. Bata, pigu-orasan baga yan, pigu-orasan kung pirang oras ang tataramon ni Marcos. Ano? Kan mga enot, mga minaabot ng mga 12 oras. 12 oras na taramon yan. Kaya sisibot man sa scriptwriter, yun mo para tuom ka kung ano ang tataramon, sa loob 2 oras, may prompter man ugaring yan. Pero ang sabi kan Malacanang, ang focus ni Marcos sa Lunes, masentro sa korupsyon. Korupsyon. Yan. Kampanya kontra korupsyon. Okay? And saro pa, fiscal mismanagement. Pag sinabing fiscal mismanagement, sala ang paggastos sa kwarta kan gobyerno kung sa inapapaduman. Poon kan mga nakaaging taon sagkod kan last year. Di damay naman siya dyan. Baka nagtukaw baga siya 2022 6 years to 2028. Di damay man yan so sa iyang administrasyon. And one more thing is so foreign debt. So utang kan Pilipinas sa ibang nasyon. That is aside kan pigapod na domestic debt. So foreign debt, utang kan Pilipinas. Don't you know that ang sabi, ang utang nangunyan kan Pilipinas is 3.3 trillion pesos. Uyog-uyogo nindo yan. 3.3 trillion pesos. Ang budget kan Pilipinas for next year is 3.7 trillion pesos. So budget kan gobyerno ta for the whole year, pwede siya ng pambayad sa utang ta sa ibang nasyon. Mamuyado kita kaan? Na may budget ka kita ngunya na next year. Pero dyan ang para sa foreign debt, pigapod tang foreign borrowing, pirang porsyento. Kung taparanta so interong utang, nga zero balance kita, dahil nga tang pirak.
paano na ang palakaw sa gobyerno? Bako? Ayo, yan ang problema ta. Inda, kung ano naman ang mga pahit ni BBM sa Lunes. Dangugunta yan. Mga actually, minapo niyan si BBM kan sa iyang zona. Pag-abot kayan sa Kongreso, mga alas 3, haro kayan. Mga alas 3, sagod mga alas 5. O di 2 oras na tiwa-tiwa. Yan. So mga kongresista, mga senador, nagdadarangog-dangog siya na kung ano ang mga pahit. Ano nga ma-attender si Sara Duterte? Di man ma-attender. Utos abroad si Duterte, si Sara. 5 nasyon ang nabibisitahon: Qatar, Germany, United Kingdom, Northern Ireland, and of course, Netherlands. Di pwedeng magduman sa Netherlands. Tayaw duman si papa niya. Mabisita natural si BP Sara kay Digong. Makumusta lamang. Ngayon pa, mausip. Pa, anong gibunta? Nasa sakdal ako. Nasa impeachment trial ako. Ano ang paita ka ni? Binayaan niya baga sa impeachment trial? Di siya nag-atindir. Bala na nga sa defense panel. Sige, ang durulak ang depensa mo na kang prosecution. So, akusado, uto, nagpapalipot-lipot sa ibang nasyon. Bahala nang yaka mo dyan. Kung ano ang mangyari. Yung baga, baka, tinugutan man kang gobyerno na magbiyahe, may right man siya to travel. You know? After kan perang aldaw, kung perang aldaw man ang bakasyon niya, dapat umuli siya digdi sa Pilipinas. Pero kung paampangon sa trial, nungka. Dahil lamang yan maampang. Bala na nga siyang depensa. Yung mga abogado. Pigbabaryadan nga sinda. Anapot nga ni Tata Nems, ining mga defense lawyers na ini. Pero yan, 10 si siya nagbabayad ka yan. Baka? Yung baga? Alam naman na pro bono yan. Libre yan. Di man mamuya ka yan so mga abogado, mga dikampanilyang abogado. Maya Narbasa, ito si Season, Fortune, and iba pa. Puro mga bigati na abogado ini. Di man mamuya yan, na libre ang pagtindog ninda dyan sa impeachment court. Baka? In like manner, ini sa prosecution. Apera kan mga kongresista na yung mga prosecutors, igwa man sinda ki mga private lawyers na kinoroa. Iyan sa ligutan, mga matitibay na abogado, si Kapunan, and iba pa. Anapot man ngunyan, sisay man sa inda nagbabayad kan sa indang pagtindog dyan sa impeachment court. Alam nga man na libre. Pwede daw kung anon iyan sa kaban kan gobyerno? Garo na man pwede tatanim sa rin. Di man pwede gayod. Na people's money iyan. Buwis kang gobyerno. Ibayad mo dyan. Garo na man gayod pwede. Makirad man kita kayanta. Maray nga ni kung kurukin yung tuson kada tindog iyan dyan. Ang pigbabayadan yan, bako man so utak kaning mga abogado na nakikipagdebate dyan. Muyan nilang prubaran itong 4 na articles of impeachment. Muyan nilang prubaran na tama itong mga akusasyon kontra sa BC. Baka? Ayo yan. Kaya po ang ararum na research.
Oh. Ngunyan, yung nga niya pigaapot, gurano kayan ang bayad sa inda. As in, kung sain hali ang pambayad. Baka, di mo magapig sa sarabi. Alangan man na, yan ang, alangan, siyempre, may mga talento iyan, may mga abilidad iyan, mga, yan ang matitibay na legal experts. Puro parareyo ang taripan ninda? Tangiyak kita ngayang 5, arog sa nga kani ang kantidad. Di man pwedeng may ababa. Di man pwedeng may alangkaw. Pwedeng iula ka dyan, pag-abot ka ng oras, tangi ito si abogado arog kay ni alangkaw ang taripa. Kung ababa, iula kong yung kaso. Di man gud arog ka yan. Yun yan ang napot. Baka kung sa hali ang bayad digi sa mga abogadong ini. Baka yun baga. Kung private lawyer ka, natural maha singil ka ke pigapod na talent, bako talent fee, attorney's fee. Baka yun yan. Bara kung di ka siya na lambang abogado, may alalay pa ito so pigaapod na research team. May mga pigkakaputan sindang mga articles. Yan. Kapagalo na di. Kapagalo kung iyan ang napot na yan, kung sa iyan harali ang pigbabaya dyan. Kung ada isa tuya, at ang isa tuya, subuwista, or suali sa kabangkang gobyerno ay gano'n na ibang pwede. Di man pwede. Yan. Di man nagtatarampa kayan mananggad, kung sain hali ang pigbabaya digi sa mga private prosecutors and defense lawyers. Okay, sige, 9 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon digdi sa tuyang programa. So, padagos po kita kan sa tuyang pagrestorya. Ayan, okay. Kaya makonsyelo sa minsan, nauubos siya ng oras sa pagparadarangog sa impeachment trial. Ugaring, araw ka ni Webes, garo, day man ngunyan gayod. O, sagod gayod Webes, pag Biyernes, garo na man ki, paingalo umang gayod. O sa Lunes, sigurado, day ki impeachment trial. Day, natangaya, ang gabos ng mga envuelto, reyaon sa Kongreso. So sa depensa, prosecution, reyaon iyan sa Kongreso. Joint session pa kan Congress, buda kan Senado. Tamaso na nga ni si BBM. Anapot ngunyan, duman sa minority group kan Senado, mag-aratindero ito sa zona ni Marcos. Day gayod. So majority, iyo ang maaratinder dyan. But so minority, grabe nang kumbaga, day ka nang supog dyan na mag-atindir ka pa. Baka, pero na minority mo niyan, sara Ruben Padilla, Duwang Cayetano, Duwang Villar, kisay pa, Bongo, pero sinda natada, 8, Siyam, siya pa siya iba, na
Loren Ligarda. Yun, minority ngunyan. So, majority, of course, maaretindir ito. Bako? Yan. And of course, yung mga congressmen, maaretindir yan. Bata, unpaid yan name sa kongreso pag super higpit ang security. Dahil ka basta-basta dyan makalaog sa sa compound kan kongreso, kung dahi ka man ki-appointment, ilingon mo, yan ang bago ka maglaog, kung naka-commute ka man sana, dahi ka man ki sa diring auto, magi ka naman sa entrance, ano nangyari mo tabi? Names Flora, ilingon naman sa computer, sa sa lag ninda, ilingon. Ayaw kang tabi digdi. Pero bako pa yan, aga na kapaki ID, valid ID. Iko-compare pa yan. Pag medyo pulinas, ang pandok mo, dahil ka na pwede. Pipicturean ka una. Ayan. Okay. Pag na-confirm na, ayan, diretso ka na. Malakaw ka na. Pasiring ka naman sa north or south wing ka na kongreso. Dapat nakapostura ka man. Ayan. Kung ano ang suulog, Pilipiniana, or barong, dapat nakabarong ka man. Tamalaw ka naman sa red carpet. Paglaog mo naman sa north wing, grabe pang south wing, grabe pang rikisa sa emo. May mga body shirts pa yan. May kang tabi, invitation letter. Kung dahi ka, hold ka na naman sa gilid. Hold ka na. Sinsa nga ando naman nindo. Nga si Kong araw kayo ni. Yan ang invitation sa emo. Kung dahi, mapatabang ka naman. Mapag-ibo ka sa sekretariat. Pag tinawang ka na kayo envelope na invitation, dismiss ka makalaog. Alas 8 pa siya ng pagkaaga, dapat yaong ka na dyan. Ang sona, minapon, after lunch. Tami na abot na si Marcos, ang presidente, after lunch, mga tuluyan na presidential chopper, di mo maisiyan kung siya nakalunad. Yan. Pag bumindaba na naman, dismiss na mapoon ang sona. Yan. Yaon duman sa itaas kan yan ang plenaryo sa session hall, Senate President and the House Speaker. Yan. Sindaan mapukpukan Gabel bago i-turn over sa Presidente. Yan. Kaya nga grabe ang preparasyon. Grabe ang preparasyon. 22,000 na mga pulis ang iwawagas naman sa Metro Manila. Uyug-uyugon mo yan. Siyempre, security. Kada bes may zona, igwa dyan, iyan na Commonwealth Avenue iyan, paano iyan ki mga rallyista? Iba-ibang grupo. Paano iyan na kahalabaan kayong Commonwealth Avenue? Sagod naman sa may Sandigan Bayan. Yan. Iba-ibang grupo. Iba-ibang mga pigkukurahaw kayan. Kaya kaipuan mas dakol na mga polis. Bakosan na mga polis. Iba pa mga uniform personnel i-deploy sa Lunes. Magsala nga igwang ali digi sa Bicol na ipapadara duman as augmentation force. Iyo? Okay? Bueno, mga tugang paramentras na mapaara mga natabi kita digdi sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon.
Salamat po kasi ito pag-antabay. Sa aga naman tabi kita mag-iriba-iba. Digdi manggararay sa programang ini. Alas 4 hasta alas 5 din hapon sa 3D sa GB. Mabalos and maray na hapon sa Indugabos. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.